sinang. Rong arlo ilitum chingvailo de, bisar lam laso arlo chingvailo. Non ke osomar atum exam ketok apor lo, porikha kipi apor lo apot, bang jok ta rong arlo ke ajo apor ke puchehang jo dam nangnelo, lun kerot ase pathe nangnelo de ho, ingsamri ingsamdam nangpo, osomar atum lo charli apor lo pu chingvailo. Chekoi thailo. Chekoi-elo, seta amonit atum meme, kachari atum meme pulotangte, rong arlo ta pusi chehela, huri saidonpo, lun ta ba si pathedonpo. Komatlo nephan nangpu bang dopo pusi pathadetpo ke di. Oh, hala ke amonit meme detpo lo lake. Lasi aron me chora bang chokche. Hala amonit atum kachari atum ta jongsi meme pulotangte lake itum ke virbompo lake. Lasi neli alam kapale dam kangtung abang ke non Karbi Anglong aron ke mepiklo. Seta BJP asong ke charibomlang pulotangte ilitum aning arlo amek along ke ingti nangtai bompo, nangpakru bompo lake. 2016, 2016 aningkan pen ilitum kachesong ke Karbi Anglong a-voter list pen keche kebi amen ingthan noi. Pawan Kumar Rai, Mukut Mahanta, Dhekial Phukan atum aphan amen ingthan noi pu itum kehang kong. Pini ngan ke 2022 alo, ningkan throk plenglimlo. Setame itum alam arjuje, ilitum aphan nangjinso sesi kopilo keklemthu abang ke, pini ngan abang ke, Himanta Biswa Sarma abang Karbi Anglong amen nangsunlo, rat amei pilong kejai thutekang abang ke, Karbi Anglong aphurkimo along ke Bongali aphan ticket chipi cheng ke nelitum heno pusi aning chetong seset. Kopilo kechang ko nelitum lake. Bang ke, ilitum aphan nangkapavirji aphan setame, rat alongsi bang ke nangchitindak thutekang lang. Halaso ahut ningduk meme bang ke, Tuliram Ronghang kehai, lapen alanglitum klem rap tin Karbi Anglong a-EM atum anta ari kechardet dun. Pilo lake, amethang akhei kevirji alongsi kachehokdun, kalima kanang dan. Amethang akhei kevirji alongsi kachehokdun. Ante lapuson amonit aphan itum Doctor Tuliram Ronghang pu aman chipibomlang ma? Dak Karbi Anglong Himanta kevang ahut, pherangke atum arjudunlo. Karjudun abang ke, Karbi Anglong ke hemprek helo kar-i unnailo. Laso laso hemprek ke ante laso aphuthak nanglepilo puji pu. Himanta Biswa Sarma abang ke thaktekang abang ke Karbi Anglong ke lake super state lo pusi thaktekang. Lampar pu he. Lampar lo. Nangli bang chohang cholo. CRPF pu ame gor lo na dawai chiri bo nang. CRPF pitha pu. CRPF pen lo nangphan kuti si sida pu pu ateng lo lake. Lampar ke thaktekang pu he. Mo chohang cholo ne kuti si ti pu. Pura ame ke sobom lo ta. Halaso la, lampar kethak dun ahut ke Tuliram Ronghang ta ingnek dun soi, arjun theklonglo de video. Theklonglo bo. Ingnek dun soi. Amethang akhei aphan kiputot kipusit along, kangnek choi along ke, alanglitum ta aning arong si chipidun. Lake akhei aphan kachinghon thekthe, kachingjinso thekthe ponlo. Super state pu kopilo pudam ke. Super state pu ke dak itum India arlo ko-an ma state kedo-an. Hemprek kedo-an angbong pen ke Karbi Anglong helo kachingthur nailo pu bandi pudamlo. Chingthur pilo mante? Chingthur pilo ma? Lasi karjinang ke dak tebok hejo Langkaijan along. Neli abatai batai putilo. Langkaijan along arnisi inut FIR ta aphan chetong loklo, Khangra pen Tibuk. Khangra no Tibuk si dolo. Amatsi chonangdun railo, alang ke chiholu. Amatsi sangthani lomso chingki sinang pulo arjudunlo. Lake laso alang ke kopi aphanlo ni parjulo, laso alang ke lake kijun aphanlo pusi nangphak. Amatsi konatlo kesokdam ke pu, hala pujo la Langroi Bengti alongsi sokdam pu. Amatsi hadak adung lang amlo, halaso alang along abang ke, neli jongjong ke lake kijun ke aphi alam lo, neli ke lake lang kachingni haihe, ri kachasam haihe laso alang ke. Mathai tha. Nangli pen neli ri chasam haihe lang, chinglu haihe lang si hadak rat ke kijun nanglo pulote pulo lake. Kachingthur ke lahelo mante. Development, development, development pu non kehang kong, a development ke lahelo mante. Pirthe along ke ateng rilo, kenangsot kereng bongji aphan kachingthur ke lake helo piklang, helo piklang. Kereng bongji aphan ke an nangji, lang nangji, lapen piri nangji ilitum. Di kenangsot kerengbomji aphan kachingthur ke chethan damde nang. Kerengbomji aphan. Non ke kerengbomji aphan anta lang anta mesen jongsi longle nang pulo tangte development pu pudam unji ma la. Anke Tuliram Ronghang akehai abang ke Karbi Anglong ke chingthurpiklo pu pensi ha. Konatne bang adetsi doctorate apoho kacharvak dam aman. Aman kelong damde Karbi Anglong ke nangli pachingthur thekpiklo puta aman ke kachelong dam. Kopulo tumi krong pulo ke. Lasi pini arni ke daksi pudakpo Tuliram Ronghang kehai aphan doctor pu aman pen kehang alangliphan aman kipi abang ke hala alanglitum abang ke chematha chet nangji. Meso misu ba nekhei nelongri kevirang along ke neli ta lake ningduk kachipidun thekthelo pusi chematha nangkokpo alanglitum abang ta. Neli puji abang ke lahelo. Lapen isi abang ke pilo. Non nangkacharibom atum lagi. Hem akikupsi hainer chot. Hem akikup te hainer. Hala pu bang api pu bang te todamner pu he. Dak Karbi Anglong arlo ke amethang amonit aphan ke phone pen ingchek pili ke di. Mena aphan asabi. Nang he nang ine. Oh, bang suri ko amonit bang i. Kether kehap. Nang dak juri pi. Ro bang ke so bang dak pen phun phit. Eviction keklem. Setame ha dak ilitum kachetoibom MLA, MP, Parliament ahem, Assembly ahem along, nang se chibi dunoi. Karbi Anglong arat kari aphuthak nang kong long kong phai tame ningje dunoi pu hala dak bang apir sile dam te todamner. Thang ta ningje dunai he kedi. Hai he. Hala Narendra Modi ke dak kachipinda kopi nonte. Hemprek alam ke Prime Minister ke bang ani ke number one lo kali dun program pini lo kedi Horen Sing Bey he. Alangli methang si kachipinda lo ke. Thang ningje je thang number one pujo kali je number one. Arho kachingpu kecheng kasi Hemprek alam ke ningje thuk pu. Ha amodi vangji pi bang ke pilo, inut le ningje ta Hemprek ta ave lo, inut le ningje ta ave, inut le ningje ta ave. Ave khaliang. Ha aphi ka karju sur bang ke, bang amahang ke thega ni bang ke kachar helum helum lelo pusi ta, kunang than su. Ante kachar he, bang amahang ke thega ni kachar he, lun lun nangji pu kumane ke ton bang kuma. Alangli methang si kaningje le kente. Ha aphi bang ke phana koi sulok. Hala amethang si un-e bang ke chiji kok. Laso kachidiji aphansi ephan ke nangkoilo. Lasi ahem akikup te hainer, ha bang apir te dam te todamner pu latum helo. Non la ephan nangcharibom atum helo. Keman mena itum lo. Tum ke lo. Mini ke thon la mano. Oh. Tadi itum nang kaningje itum kena lasi neli to 1 minute hanu saban ningje po de ha. Minute hanu saban ningje po pujur kok po. Si 1 minute putain pu bang ke don atum rat atum kesung ke ton Karbi Anglong kesung kopilo pute si hek nangji than na. Kesung bang lalo. Non dak pini bang 500 arat dolo pu ilitum chethan nang. Bang 500 arat dolo, amat dak ilitum sa kejun aphan him biscuit chesik thailo, bang 500 aphan chesik, bang 500 aphan chesik ya. Di, chesik ya lo. La bang 500 kachetong adim along ha hong pen. 1000 ba kechedang thoktak ke laso ahim chetang lang ma. Chetang dolo kedi, non Karbi Anglong along kesung ke lahelo. Longle phelang boreng avarsai sakuri, chojor cholam business keklem, kadokave lahai avarsai ke itum aphan dorchiri itum ta do-etlo. Seta non ke ha Bihar pen ta do, West Bengal pen ta do, Kerala pen ta do, Odisha pen ta do. Jokle bang ta joklo. Longle phelang pen ta cherai dinglo pu ingpu anglo te lake dordelo lake. Lasi aphrang ke LP master ta itum methang angbong pen do bingthan ke di. Non abang ke LP master a teacher atum ta retirement dam thailo, sakuri kejutlo. Non akimi kethap thu abang ke keche sai seng lo ke. Anke nangli pen neli kopi avan along lang ke, konat avan along lang ke lake. Chetangji ma itum avan chetangji ma. Bang aphan pubom ke he. Amut pi akesung ke lahelo, itum kecholong nangji an van si bang aphan hodai kok pute itum ke lake, pubom ke lake. Lasi arvi ar-e nangle pin pen non la APHLC aso nangkejapon, Labang konat aso keche kebe aso amen ingthan vek nangji pu la odun thip, la cherap dun thip, cheterek re dem nangpo la-an lo. La chunche tik, la chunche tik itum odun thip dakpo. Lale odun thip lo pulo tangte, lo APHLC nangkachari kecheng lo pulo tangte, bang aphan keche kebe atum aphan ke dak ke chujeng bajir ani muta le lo lake. Kopi ma dak Karbi Anglong along kedo-an ke lake itumsi cholongpo, itumsi rengdok rengni pen lake cherai longpo, lahelo ning si pining alam ke. Bang aphan kethan ya, akenang masi ave. Ilitum ke vote chohang de kende. Vote chohang de. Lapen mo chari ke sita ne kham ta halatum aphan ke bang ning ke aron mata avelo. Chihek pen ke lahelo. Lasi nanglitum nahok ta nangdun chingdun ikdunlo, labangso kachesong nangtum nang-arjap dun thip aphan neli bang angkur pachestak thiplo. Lahelo neli chingri bang ke. Neli hala areng ki nam tai tini neli lang de ho. Thekthe he, thekthe neli ningje thang po, the nai tum de te kadi. মোৰ অসমীয়া ইমান ভাল নহয়, তথাপিও মই চেষ্টা কৰিম। Sixth Schedule কথা যদি আমি কয়, অন্য বা অজনজাতীয় লোক আমাক বেয়া পায় যে APHLC দলৰ পৰা যে অজনজাতি লোকসকলক ঘিণ কৰিছে বা কিবা কিবি চাব নোৱাৰে, এনেকুৱা কথা আহে। কিন্তু সেইটো কথা সঁচা নহয়। আচল কথাটো হৈছে, সংবিধানে আমাক অধিকাৰ দিছে, অধিকাৰ দিছে যে কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকলৰ যিমান অধিকাৰ আছে, চাকমাসকলৰতো ইমানেই অধিকাৰ আছে। কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকলৰ যিমানে অধিকাৰ আছে, ৰিয়াংসকলৰতো ইমান অধিকাৰ আছে। কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকলৰ যিমান অধিকাৰ আছে, গাৰোসকলৰতো ইমান অধিকাৰ আছে। তাৰ মানে কাৰ্বি আংলঙত পাহাৰীয়া জনজাতি যিমান আছে, হিল ট্ৰাইব যিমান আছে, আমাৰ চব জনজাতীয় লোকসকলক আমাৰ অধিকাৰ একেই। সেইটো বস্তু আমি বুজিব লাগিব। তাৰ মানে আমি ইয়াত পাহাৰীয়া জনজাতি যিমান আছে, আমি এক হৈ পেলাই, একগোট হৈ পেলাই আমি যুঁজিব লাগে। আমাৰ উদ্দেশ্য, আমাৰ লক্ষ্যটো হৈছে আমাৰ মাটি, কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ যিমান মাটি আছে, চাকৰি আছে, যিমানে আমাৰ ইয়াত অধিকাৰ আছে, সেই অধিকাৰবিলাক, সেই চাকৰিবিলাক, সেই মাটিবিলাক আজিৰ তাৰিখত যিমানে নন ট্ৰাইবেল জনজাতিসকলক যিমানে আমাৰ মাটি খাইছে, যিমানে আমাৰ চাকৰি খাইছে, সেই চাকৰিবিলাক, সেই মাটিবিলাক আমি ল'ব লাগিব। সেইটোৱে আমাৰ লক্ষ্য, এইটোৱে। গতিকে আপোনালোকে মনত ৰাখক যে কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকলৰ যিমানে অধিকাৰ আছে, যিমানে ট্ৰাইবেল আছে, চবৰে অধিকাৰ একে। সেইটো কথা আপোনালোকে মনত ৰাখিব। আমি এক হৈ পেলাই আমি আগবাঢ়ি থাকিম, আমি যুঁজি থাকিম, যেতিয়ালৈকে আমাৰ লক্ষ্যলৈকে আমি নাপায়, আমি যুঁজি থাকিম। Kardom, juthai, salam. দেই সকলোকে।